I was married in 1938 Ndatshata ngo-1938. And my wife died in 1970 what? Two. Unkosikazi wami waphupha ngo-1972. I never suspected my wife one day. Nangemini enye khe ndasola sola kuba umkam akahambi kakuhle. Not even a little bit of suspicion. Nakancinci nje. And my wife never suspected me one day. Naye khangaze angisole nakancinci nangemini enye. Just suspicion. Ukusola nje. I used to leave for America for 6 months. Ndandihamba ndiye eMelika 6 months. She never suspected me. Kangade asole. And Akhane. I never even have had a little suspicion that my wife might be doing something. Nam khange ndikrokrela kancinci uba kukho into ayenzayo phaa xa ndingekhoyo. That is the life you should live. Nantsi impilo ufanele usiyiphile. Ubaba uBhengu bangithanda kakhulu, wanginika nemoto, wangishadisa, wanginika nemali kulesikhathi nangisuka eSwazini. Wangikhulula ukuthi ngihambe umhlaba, wathi, "But mina ngizokunika yami imali, not from the church." Wanginika 200 rands every month. A holy life. Impilo engcwele. In money, emalini, honesty. Ukwethembeka. I owe no man in the world. Ndazi abantu emhlabeni. I owe them nothing. O andikweleti mntu emhlabeni. I pay. Ndiyakhokha. I don't beg for money. Andicingi ndihambe ndicela imali. If I have no money, xa ndingenamali, I just sit down and pray. Ndihlala phantsi ndithandaze. If I need a shirt xa ndidinga isheti and I have no money, ndingenamali, I go on with the old shirt. Ndiqhubeka nale sheti elidala endinalo. Don't want to take money from people, Angifuni ukuthatha imali ebantwini, enrich myself with I take from the poor people. Ndizenze ndibe sisityebi ngezinto endizithatha ebantwini abampofu. He has taken money out of his own pocket to educate a lot of people. Not church money, his money. I'm one of the people that he educated with his own money. Ubekhupha imali nakwesakhe isikhwama afundise abantu, hayi imali yenkonzo. Nam ndinethamsanqa lokuba ngomnye wabo bantu abafundiswe sisikhwama sakhe uqobo. Some of the people occupying very high positions in Zimbabwe. Abanye babantu ke bakwizikhundla eziphezulu kakhulu eZimbabwe. Dr. Cuthbert Chituri, Dr. Oliver Chidao, the list goes on and on. Bengu educated them himself. La magama esewabalile baninzi namanye bafundiswe ngutata uBhengu ngokwakhe. He was a great man. Ube yindoda enkulu. When I was in England, xa bendiseNgilane, I went to Birmingham ndaya eBirmingham and I saw Bengu's name inscribed, Dr. Nicholas Bengu, and that man had studied anthropology and philosophy. Ndabona igama lakhe libhaliwe kumba wokufunda i-anthropology And philosophy. Nefilosofi. And when I came to him Ndathi xa ndifika kuye and I told him, ndamxelela, he said, "You must not tell anybody." Ungaxeleli mntu loo nto. I said, "Why?" Ngoba? He said, "God has sent me to poor people UThixo undithumele kubantu abahluphekileyo who can't afford education. Abangakwaziyo ukuyifumana imfundo. I don't want them to think that I'm something different from them." Andifuni uba bacinge ukuthi ndiyinto eyahlukileyo kubo. That is why Yiloo nto ke he introduced an educational scheme. Yiloo nto ke waqala elaphiko elifundisayo. Uthi ukhehla ngelinye ilanga laphana esikhulumisa lapho uthi lezi zinto lezi zokuhlela umsebenzi ngalendlela esihlele ngazo, it's just isikhashana nilalela silindile abantu bathi, "Come up here." Angiphindi zonke lezi zinto ezisizayo insiza. Kuorganizwa ukuthi abantu abekho la. Alikho ibandla lomama. Ya bomme. Omama bayini? Bomme ke eng? Amalungu ebandla. Ke ditokololo tsa phuthego. Baphethwe ubani? Ba tshwere ke mang? Ama-elder. Ke baholwane. Nomoya Oyingcwele. Le Moya o Boitshepo. Wona ama-elder aphethwe ngubani? Bona baholwane ba tshwere ke mang? Yithi. Ba tshwere ke rona. Yithi. Ke rona. Abanakwenza into yabo. Ha ba etse se ba se ratang. Badlale ngebandla. Ba tshameke ka phuthego. Alikho. Ga eyo. Ibandla lawobaba. Phuthego ya bontate. Ibandla lawobaba liphansi kwani? Phuthego ya bontate ha phuthego. Kuyezwakala. Ha utlwala. Alikho. Ga eyo. Ibandla lamantombazane. Phuthego ya basetsana. Elihamba lodwa ligenceza njengevili. E tsamayang nosi jaaka leotwana. Lila ebandleni. E ka hara phuthego. Liphethwe. E tshwerwe. Awunakuyenza into oyithandayo. Ka seo se o se ratang. Uthi mina ngikholwe yintombini mina. Gore nna ke dumela mo basetsaneng. Ubusuwenza into. O etsa sengwe. Eniyithanda amantombazane. E le e ratang Ebese nivumelana ngento. E be le dumelana ka so seo. Seniyenza barwetsana. Etsa zintombi. Akunakuyenza into. Ka tsela etsa seo. Ngaphandle kwebandla. Ka ntle ya phuthego. Kunjalo bafundisi, niyakuvuma lokho? Niyakuvuma? Endaweni yabo. So because of that they can't grasp amaqiniso kaNkulunkulu asemoyeni. Badinga lobekhwezelwa njengeziko lasemakhaya, eh? Niyazi la kubaswe phansi khona ikhuni ifuna lelozikhwezelo, otherwise umlilo uzophela. Akufani isitofu sikagesi, as long as i-on nje lapha funa ukukhwezele uzothi. That's the type of churches we are. Siphila ngokukhwezelwa. Ah no man, oh no. Nabafundisi. Le baruti. Abanakuyenza into abayithandayo. Ba etse se ba se ratang. Ngoba sikhona thina abanikazi. Ba re ke rona beng. Abaphembi balomsebenzi. Ba tshwere mosebetsi oo. Ngeke asenzele kwakhe ecaleni. Ka iketsetsa sa hao ko. Lutho. Eh eh. Kuyezwakala. Ra utlwana. Hawu, kwangathi manje kuzwakala. O ka re amen ha sa lewa. Lalelani. Utlwellang he. Nami nane ngithetha kulusha. Ke bua le batjha. Alikho ibandla lolusha. Ha hona phutheho ya batjha. Wawulibonaphi? Ke lwa e bona kae? Wakwalibona? Ke lwa e bona. Ibandla lolusha. Phutheho ya batjha. Inhlangano yolusha. Kopano ya batjha. Ayibhaliwe la eBhayibhelini. Ha ya ngwalwa mo Bibeleng. Kodwa siyenzela ukuba abasha bazuze abasha. Re eletsa hore batjha ba kgone ho fumana batjha ba bang. Nokuba bathole imfundiso eqondene nabo. Le hore ba amohele dithuto tse tshwanetseng Kodwa bona. balapha ebandleni. Mme ba ka mo phuthehong. Abanayo into yabo abantu abasha. Ha ba na selo sa bona. Abangayinquma bona. E ba ka dumelanang ka tsona. Ebese belawula ngayo. Ba laole ka tsona. Engekho ebandleni. Se seyong mo phuthehong. Hayi noma ngiyangizwa. Kwangathi umoya uyaphela la endlini. Lapho se moya wa fela mo ntlong. Uyaphela umoya. Wa fela moya. Ngoba abantu bathanda ukuyilawula. Ba bangwe batho ba rata go itaola. Kahle. Le utlwa sentle. Yonke into isebandleni. Dintho kaofela di phuthehong. Ibandla linye. Phutheho e nngwe. Liyinsika. Ke pinagare. Ne-foundation. Ebile ke motheo. Yamaqiniso. Wa boammaaruri. Awunakwenza a church within a church. O ka ke wa etsa kereke ka mo hara kereke. You cannot create an assembly within an assembly. O ka ke wa etsa assembly ka mo hara assembly e nngwe. Niyezwa nina nonke? Ra utlwana rohle. Niyezwa nani baseSwazini? Le mo Swazini ra utlwana. Sebehambile. Nizwile? Nanso indaba. Taba ke eo he. Ayikho into. Ha hona selo. Enziwa abasha. Se etswang ke batjha. Bengavumelene nebandla. Ba sa dumellana le phutheho. Siyezwana lapho. Ra utlwana. Ubesishiya kakhulu yize sibe siyimodern ubesishiya. Nge-light abenayo, i-revelation abenayo was far advanced kangangoba abaningi bethu abamzwanga nokuthi uthini. Laba bantu bayacelwa, Batho bana ba ibandla lelo, ke phuthego eo. Ukuthi bakhulume into efanayo. Gore ba bue ntho e le nngwe. Awu Nkosi yami, ngabathola apha abashumayeli Ka ba fumana kae bareri abakhuluma into efanayo, edabuthelayo, ehlanganayo, ba rerang ntho evanayo. E utlwanang? Ngabathola komama Abafumana kae abakhuluma into bomme? evanayo. Ba buang ntho e utlwanang. Kuthi noma kuthiwa bona banomhlangano, La ba na le kopano, kwehla umoya theohe moya lapha emhlanganweni wabo, mona kopanong ya bona. Kungehli imali, O se wa theoha kwehla tjhelete. umoya. O theohe moya. Imali yakuzehlela. Tjhelete yona e tla itlela. Nxa kukhona umoya kaNkulunkulu abantu bejabule, Ha moya wa Modimo le teng, hape imali le thabile, iyazivelela. Le tjhelete ya itlela. Iyazivelela imali. Ke ya itlaela tjhelete. Ngiyanincenga ukuba nikhulume into ibenye. Ka le rapela, bana beso, le bue ntho e le nngwe. Ngiyakuzwa lokho. Na ho le a utlwa? Kungabikho Ho se ke hwa eba le motho, izahlukano ho se ke hwa ba le dikgaohano phakathi kwenu, ka hara lona, kodwa nina empa lona nihlangane, le kopane, perfectly joined together kore le kopane ka dikopano tsohle, in the same mind ka kelello e le nngwe and in the same judgment. Le ka kahlolo e le nngwe. A e ke thuto e jwalo. Ngiyanincenga Ka le rapela ukuthi nikhulume into ibenye, hore le bue ntho e le nngwe, into efanayo, ntho e tshwanang. Kungabibikho izahlukano Ho se ke hwa ba le phakathi dikgaohano kwenu, ka hara lona, no divisions. Ho se ke hwa ba le dikgaohano. Akuyi-division ngoba beqhekekile abantu, ba-divided bekhona phakathi. Ha se hore dikgaohano ke hore batho ba bang ba tswile, Together, empa le be ba kopaneng ka hohle, ngqondweni inye, kelellong e le nngwe, nakwi-judgment efanayo. Le boikutlong bo tshwanang. Akuyindaba le. People who think that when these ladies wear black and white, it's Assemblies of God uniform. There's no uniform in the Assemblies of God. Asina-uniform abe-Assembly of God, njengabantu becinga ukuthi le black and white uniform yalapha nje. And black and white does not make you holy. I-black and white futhi ayikwenza ingcwele. Ziningi iy'khohlakalo ezifaka i-black and white. Plenty cruel ones wearing this black and white. Amen. The black and white thing was brought by the conditions of poverty. And he said, when people go to sing in the choir, and some are too smart, those who come from poor families and cannot afford the smart clothes, they feel belittled. They feel as though they're not part of the whole thing. And so the black and white thing is not a spiritual thing. It was a socio-political setup. Uyabona le ndima ye-black and white lulungiselelo olwenziwayo sekuthi abantu bafane, ikakhulu babeyocula, ngoba bakhona abaneempiko abakwazi ukunxiba kakuhle, sekuthi abangenazo bazibone bebancinci. Yimeko nje lena yolungelelwano. But there are people who preach black and white, not Christ. There's no black and white. Kukho abantu abashumayela i-black and white bambeke ecaleni uKristu. Batho ba Bopelo, I'm sent to give you Jesus. I'm sent to bring Christ to the people and the people back to God. Ndithunyelwe ukuba ke ndinazise uYesu, ndibuyisele abantu kuThixo. But he never, never criticized education. Akazange nakanini na ayityakatya, igxeke imfundo. Even our father Bengu, I worked with him for years. I used to travel with him 3 months every year promoting Back to God in white churches all over South Africa. In some places, I used to preach, he used to pray for the sick. Yabona nje manje sisitakile la Assemblies of God yakithi emnyama. Angiyazi emhlophe. Simile manje. We are no longer growing. It's because lencwadi isitholakala kancane manje. Lencwadi sifundiswa kancane manje. Ngisho emihlanganweni yethu kuthiwa ke sewuyothi manje sewuthi uyobona nje njani uthi qabu qabu. So kuyawanyazwa nje. And icala likuthina leadership, ngoba if we don't take the authority as people who are given by God that authority, icala lizoba phezu kwethu. Bengu was a Pentecostal. He was misunderstood even by some Pentecostal leaders. They used to think Bengu never believed in the Holy Spirit. Ask me, I'll tell you. I used to travel with him 3 months every year. I heard Bengu speak in tongues, sing in tongues. Those from Swaziland, from Kwaluseni, you know that 2-roomed house. Bengu used to sleep in one, I used to sleep on the other side. I can shock you, I heard Bengu even pray in Afrikaans. Mina, ngaba confused ngoba I didn't like amabhunu. Manje uthandazelani ngesibhunu? Ngeke bakithi senze njengoba kwenza uBabu Bhengu. Futhi asifuni nokumlingisa. Sifuna ukwenza njengoba iRevelation namhlanje ikhuluma. Bengu was not a hypocrite. UBabhengu wayengazenzisi. He only spoke in tongues as the Spirit gave utterance according to Acts 2. Wayekhuluma izilimi uma umoya umnikeza ngokuya encwadini yezenzo. Bengu would preach for 2 or 3 hours at his heydays. But the divine, the miraculous, and the sublime, and the supernatural could only come within 5 or 10 minutes. If you did not know Bengu at his prime, the anointing used to come on him for a short time. Nkarhi lowun'wana he could just talk. Bengu was not a good preacher. If you analyzed him homiletically and using the art of public speaking. Sihlushwa ukuthi lapha sinabantu ama conservative ngisho ezintweni zikaNkuluNkulu. Athi uNkulunkulu mayishintshe strategy sokusebenza. But hayi uBabhenga azange akwenze lokho. Bedlala ngoBabhenga obeselele emangcwabeni. Nani la sikhuluma kakhulu ngoBhengu, you don't know Bengu's philosophy of ministry. You don't know what Bengu stood for. Sikhuluma, we can ask you, just tell us, who was Bengu? What were his convictions? What did he stand for? What was the philosophy of his ministry? Abathi kuwe, imfundo njani njani. Uma ubaba uBhengu wayengathandi imfundo, ngabe akaqalanga i-youth movement efundisa abasha. Amen. If Father Bengu didn't like education. Bengu loved, loved, not liked, loved education. Uyithandile imfundo ubaba uBhengu. If we do what other churches do, Xa senza okwenziwa ngezinye icawa, then the churches have no hope. Amacawa awanathemba. Ngendlela leyo enginitshela uba nenze ngayo, ningenzi ngokuthanda kwenu, ningabuzi kumuntu ukuthi ngabe senza ngakho yini, nilalele mina ebese lokho engikushoyo mina, hayi okushoyo omunye umuntu, bese nenza lokho. Because the church's hope, Kuba ithemba lethu, all denominations, wonke amacawezi, their hope is in us ithemba labo likuthi that will help them uba siyawubanceda from the predicament in which they are. Engxakini abakuyo. And now if we are lost, Xa silahlekile ke, they are lost. Nabo balahlekile. Ngoba iproblem ilapho lapha ebandleni lesikulona, abantu benza izinto ezishiwo ngabantu abathile. There's no hope. Akho themba. The chiefs, amakhosi, the governments, the oorhulumente, nations izizwe have their hope in us zinethemba labo kuthi that we will save their countries. Ukuba siyawusindisa amazwe abo. But if we go Kodwa xa sihamba and cause more trouble sinathi sidale enye ezinye iingxaki, and cause more immorality, sidale ukonakala okuningi, the hope is gone. Ithemba lifile. Oh, Nkosi yami. Oh my God. Oh, Nkosi yami. Oh my God. I know ukuthi indlela esesihambile lena okungeyona isinde kakhulu. It has been a long, long road. Sihamba esikhotheni. Ngiyanitshela impela. Nobaba uBhengu wathi hamba wasitshela ukuthi sisesikhotheni. Ngiyanitshela. Into ebulala ibandla, ebulala abantu abakholwayo, they don't speak the same thing. Ba bue ntho e le nngwe. Baphikisana bodwa. Ba phikisana ba ngisho nabashumayeli, le bareri, omunye uzama ukukhipha intshumayelo yomunye, o leka ho ntsha tjhomaelo ya o mong, ayidilizele a e phansi, lahlele fatshe, badilizana. Ba theolana. Wathi kunezinto azifaka lapha ezisiza umsebenzi. NgesiZulu izinsiza, eh? Izinto ezisiza umsebenzi ukuze ke uraneke, ube orderly. Kodwa lezi zinto ngoba ziwele kubantu abangavuthiwe spiritually, sebezithathe baziphakamisa ngaphezu kwezwi likaNkuluNkulu. Kwathi lapho ngabe sisebenzisa izwi, basebenzisa lezi ndlela ezokusiza, babalansisa ngazo umsebenzi, basekela ngazo umsebenzi. Lo msebenzi ufana nengane esafunda ukuhlala eshowa ngemqamelo. Mawususa imqamelo lena, ingane iyagenuka, bheka imleze phezulu, uyayificilele ngomhlane. Yini ubufaka imqamelo? Na uthi ke lemiqamelo ke siyifakile, ngayifaka ngoba abantu abaqala amabandla bane authority yokufaka izinto ezithile ebandleni. Siyezwana, nhlobo zami? Banelungelo lokudeclare izinto ezithile bangabuzwa umuntu. Bayaguide, abafaka endleleni njengabapostoli. Na ubaba ke wafaka izinto lapha ezinhle, kodwa unfortunately ayebanikeza zona abezwanga kahle. Manje sebebambelele kuzo, bafela kuzo, noma uNkulunkulu ethi move, abafuni ukumuva, babambelele. And mina ngakutshela, among us that here, there is this brother obhalele yancwadi yekaBhengu. He's a great writer. If angabhala ngempilo yakaBhengu, I wouldn't prefer somebody else, either him or Agrippa Katide. Thina siba supply nge-information, because both Katide and this brother okhona la, they are better writers than me. But if you write ungana information, let me ngininike le tip nina bafundisi. We live in a changing world, a world of transition. Siphila emhlabeni oguqukayo. Sifane noBhengu. Bengu used to put on a bell bottom, but he never changed his gospel. Uba uBhengu wayegqoke ubell bottom kodwa zange aphendule umlayezo wakhe. Akatshintshanga. Akashintshanga umlayezo wakhe. He preached Christ and him crucified. Wayeshumayela uKristu ebethelwe. If you don't know Manocha, he used to wear a cap. Uma A white one. Ungazi uba uBhengu wayegqoke nekepisi elimhlophe. But filled with the Holy Spirit. Egcwele umoya kodwa. A lover of souls. A lover of souls. Ethanda imiphefumulo. That was Manocha. Uba uBhengu lowo. He came with the, he used to sleep in my house, kaningi. Wayelala endlini yami kaningi. He came with the executive one day. Weza ne-executive ngelinye ilanga. It's a very interesting story. Listen to it. Istori esimnandi, lalela. The late Matrosha was there. Oba uMatrosha esebedlula bebekhona. Omo Kapilo, and even Fred is here, and the others. Nobaba Shabalala nabanye. Now, I had a band before I got saved. I like music. Even my office, it's full of music. My house, even my bedroom. I can't do, even my cars. I'm a music man. Now, in my music system, I had Brook Benton on. Bafika ngidlala la uBrook Benton ku system yami. And here the tall Manocha came. He was taking the lead, walking into my house, and the late Matrosha and Mokapilo and others, they quickly bypassed him. Elijah, Tima, where is Papa? Tima, no, Brook Benton. Tima, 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 Tima. And the elderly member Tima. said, switch off that music. Manocha is coming, switch off. That's why Bengu loved me. He married me, he gave me my car. Here is Donda, my first car. And besides that, he used to give me a checkbook signed. I never stole a single cent. Yikho wayengithanda, wangipha nemoto, anginikeza trusted me because i-checkbook isayiniwe. Trust is not delivered on a silver platter, you earn it. Ngoba ukuthembeka yinto oyizuzayo, akumani kuze nje. Manje, the tall man came in. Weza ubaba omdala lo. Ngayisusi le Brook Benton. It's in my house. It is not the executive's house. Ngathi indlu yami akusiye executive. It is not Bengu's house. Akusinendlu kaBhengu. I am the head according to the scriptures. I am Yimi the head of the inhloko family. ngokwemibhalo yaleli khaya. And Bengu respected me for that. And uba uBhengu wayengihlonipha ngalokho. He said it later when we were eating. Washo lokho uma sasidla. Now listen. Lalela. Here is Brook Benton. He's singing. Brook Benton nangu uyahlabelela. Why, Lord, the color of my skin? Yini inkosi umbala wobuso bami? I searched the skies to find the answer. Ngaphenyisisa amazulu ukuthola impendulo. And the chorus of the song is, why? Ichorus ithi, Why? Why, kungani? Why, Lord? Kungani The inkosi? suffering of the blacks in the world. Ukuhlupheka kwabantu abamnyama emhlabeni. You know what Bengu did? Wazi ukuthi uBhengu He wayenzani? joined Brook Benton. Why? Wamjoyina Why? wahlabelela naye wathi He why? knew the song from America. Waye wazi lelo culo kusukela eMelikana. Manje laba be-executive And this one of the executive because of lack of exposure. ngoba bebangazi lutho. They didn't, not lutho, akekho umuntu ongazi lutho la emhlabeni. Oh. They didn't know that piece yeka Brook Benton. Ngoba bebangazi leyo piece ika Brook Benton. When Bengu joined the song, Uma uBhengu ecula naye bathula. They kept quiet. I said in my heart, I wish they learned something from Bengu. Ngathi enhlizweni ngifisa kungathi bafunde into ethize kubaBhengu. But that was Bengu. Uma bekhuluma laba ama-conservative ethu lapha ebandleni ekhuluma ukuthi hayi ke asikwazi lokhu thina ya awukwazi ngempela uqinisile lindela ke ukwazi okusha hlala phansi ulindele uzwe ukuthi i-direction ithini manje ngoba kakade vese wena awukwazi ukukhomba indlela bakhona abanikiwe ukukhomba indlela usiphazamisa uyakhuluma uNkulunkulu ukuthi ezinye izinto.